Son yaptığımız operasyonlar sonrası Helenizm hayalleriyle Yunanistan Savunma Bakanı yaptığı bir konuşmada Türkiye ile çatışmaya hazırız dedi. Ardından da Savunma Bakanı Hulusi Akar, Yunanistan'ın böyle bir olaya matematiksel olarak bile hazır olmadığını dile getirdi. Peki olası bir Türkiye-Yunanistan savaşında durum ne olur? Teknolojik ve askeri üstünlük kimde veya ilk kim batar? Detaylı olarak incelemeye başlayalım. Öncelikle ada ve deniz temelli bir muharebe olduğu için bu savaşta en önemli rol donanma güçlerinde olacaktır. Üst kısımda diğer ülkeleri de ilgilendiren bir darboğaz bulunduğu için karadan ilerlemek sıkıntılı. Kara gibi tam olarak karışamayacakları için denizi kazanan bu savaşı kazanır. Tabi parantez içerisinde hava destekli olarak. İsrail'in 6 gün savaşlarında sadece hava sahasını alarak bütün savaşı kazandığını unutmayalım. O halde lafı uzatmadan kilit roldeki donanma güçlerini karşılaştırarak başlayalım. Sonrasında da kim nereye ele geçirebilir bunları tartışacağız. İlk olarak denizdeki temel yıkıcı güçler. Yunanistan'da toplamda ana vurucu güç olarak 12 fırkateyn var. Bunlar genellikle 70-80'li yıllarda yurt dışında imal edilip biraz kullanıldıktan sonra Yunanistan'a diğer ülkeler tarafından verilmiş gemiler. Ama 80 model bir gemiyi de küçümsememek gerek. Çünkü bu tip fırkateynlerin genel vurucu güçleri muazzam zararlar verebilir. Bu 12 fırkateynin temelinde 8 adet Kortenaer sınıfı gemi var. Bunların ikisi yeni, sonradan sadece Yunanistan için yapıldı ve 6'sı da eski, Hollanda donanmasından geçti. Haliyle altılık kısım 30 yıllık olduklarından şimdi modernizasyona alındılar. Yeni olanlarda 2 adet 76 milimlik top, 8'li gemi savar, 8'li yarı uzun menzilli hava savunma sistemi, torpido ve 2 de falanks sistemi var. Doğru kullanılırsa geneliyle birlikte ölümcül bir güçte yarı modern 2 yeni gemi. Diğer altılıklarda aynı şekilde silah olarak tek farkları bir top ve bir falanks bulundurmaları. Ama 30 yıllık olduklarından bu güçlerini tam olarak öne süremezler. Bildiğiniz gibi bir şeye ne kadar bakım yapsanız da eskidikçe sıkıntı çıkartır. Özellikle Yunanistan'ın bütçeden dolayı adam gibi bakım bile yapamadığını düşünürsek modernize edilene kadar bu gemiler bir bakıma yürüyen metal parçaları. Tabi hala gemi savar olarak 130 kilometre menzilli harpun taşıdıklarını unutmayalım. 8 gemiden toplam 64 adet harpun eder. Sıkıntılı bir sayı. Diğer 4 fırkateynleri ise Alman yapımı Hydra'lar. Bizim Yavuz sınıfı fırkateynleri Almanya'ya yaptırmamızdan sonra onlar da bu gemilerin bir tık üst versiyonundan aldılar. Bizim Yavuz sınıfıyla aynı klasmandalar ama boyut, hız ve sensör olarak bizden daha sonraki tarihlerde yapıldığı için daha modern. 127 milim topa, falanks'a 8 gemi savara ve hava savunması için VLS sistemine sahip. 90'ların teknolojisi olduğu için bize modern olmayan 6 konteynerden daha fazla sıkıntı çıkartabilir. Bu 12 fırkateynin karşısındaysa bize ait 16 fırkateyn var. İlki Barbaros sınıfı. 2000'li yıllarda yapılsalar da modernizasyonlarla birlikte en modern fırkateynlerimiz sayılabilirler. Ki bir kere daha modernize oluyorlar ve günümüz teknolojisine geçecekler. Büyük artı. Bu gemilerimiz 127 milim topa, 8'li gemi savara, torpidolara, 16'lı hava savunma füzesine ve 3 Sea Zenit yakın hava savunma sistemine sahip. Gerek yapımı ve eklenenleriyle 4 tanesi karşı taraftaki 6 eski konteyner'e denk durumda. Karşı taraf modernizasyona girse bile. Zaten konteynerler öyle desek de tam bir fırkateyn sayılmazlar. Anti denizaltı gemisiyle fırkateyn arasında bir yerdeler. Asıl amaçlarından biri denizaltı avı. Bu yüzden oran 4'e 6. İkinci olaraksa Yavuz sınıfı. Elimizde 4 adet bulunmakta ve 80'lerin sonunun teknolojisi. Yine de silah olarak Yunan Hydra'larıyla eşdeğer durumdalar. Tek fark hava savunma sistemleri. Bizde falanks yerine Sea Zenit, VLS yerine de fırlatma lançeri var. Yunanlarınki dediğim gibi biraz daha modern olsa da ortada ada ve deniz savaşları söz konusu. Bu küçük farklar okyanus gibi geniş alanlarda kendini belli eder. Kaldı Yunan tarafında 2 modern fırkateyn. Bunu kapatmak için de elimizde 8 adet Gabya sınıfı var. Bu gemilerin asıl amacı hava savunması olsa da yakın zamanlarda geniş modernizasyonlardan geçtiler. 4 tanesi günümüze yakın teknolojiyle ileri seviyede. İleri olanlar 76 milim topa, 8 gemi savara, 64 hava savunma füzesine, torpidolara ve falanks'a sahip. Gemi 30 yıllık olsa da sistemi yenilendiği için silahları eski yeni tanımaz. Özellikle 64 hava savunma füzesi taşıması bizim için büyük bir avantaj. Gemi savaşlarında üzerine gelen uçak, füze ne varsa durdurabilir. Konteynerlerdeki en büyük sıkıntı 8 ile sınırlanan hava savunma füzesi. Büyük savaşlarda kendisine yapılan yüksek yoğunluklu saldırıları durduramayacak olması. İşte bu yüzden kalan o 2 gemiyi de işi bu olmasa bile modern 3 Gabya durdurabilir.
Ekstradan 5 hava savunma fırkateyniyle öne geçmiş olduk. Sırada korvetler. Yunanistan'da korvet yok. Bizimkilere bakalım madem. İlk olarak Milgemler. Hikayesini ve özelliklerini biliyoruz. Elimizde 4 adet bulunmakta. 76 milim topu, 8 gemi savarı, torpidoları ve ram hava savunması var. Silah olarak çok yüklü olmasalar da bu gemilerin öne çıkaran özellikleri başka. Daha yeni suya indirildikleri dolayı son teknoloji milli ürünlere sahipler. Bildiğiniz gibi savaşlar sadece silahlarla yapılmaz. İstihbarat, elektronik harp, yer belirleme bunlar da bir savaştır. İşte bu gemiler de bize bunu verecekler. Modern sistemleriyle sahne arkası gücü oluşturacaklar. Bir diğer korvetlerimiz Burak sınıfı. Elimizde 6 adet bulunan ama dökülmek üzere olan gemiler. Fransa'dan aldığımız bu korvetler 30 yıllık ve ölüm döşeğindeler. Üstelik elektronik altyapısı çöp, saldırısı zayıf ve hava savunması yok. Korvet demeye şahit ister. Savaşa bile sokmamamız gereken bu gemilerle ancak kıyı savunması yaparız. Yine de bizim tarafımızda etti 16 ekstra gemi. Sırada hücum botlar. Yunanlar büyük savaş gemileri yapamadıklarından ve ekonomileri de patates olduğundan farkı hücum bot yaparak kapatmaya çalıştılar. Bakalım başarabilmişler mi? İlk olarak La Combattante 2A'lar. Hücum botların amacı nedir? Koş, vur, kaç. Bu botlar da bu amaç için var. Hızlılar, 35 yıllıklar ama ölümcüller. Parantez içinde hedeflerini bulabilirlerse. Hücum botların en büyük problemi boyutundan dolayı dev radarlar ve sistemler kullanamamaları. Bu da tespit ve saldırı menzillerini düşürür. O yüzden hücum botlar arkasındaki ordular kadar güçlüdür. Bu gemilerde de 76 milim top, 8 gemi savar ve mayınlar var. Tabi sistemleri çok eski olduğundan tek başlarına pek etkili değiller ve Yunanistan'da bu gemiden 6 tane var. Sırada 9 tane La Combattante 3. 4'ü Fransa'da, 5'i Yunanistan'da üretildi. Yine geçmiş zaman teknolojisi, yine 30 yıllık. Hızlılar, çevikler ama yetersizler. 76 milim topu, torpidosu ve 4 uzun menzilli gemi savarı var. 4 gerçekten yetersiz. Biz kendimizinkileri az sayıda diyorduk ama Yunanlar bizden daha yetersizmiş. Ve son, yapıp eksiklerini kapatmaya çalıştıkları Rosen sınıfı. Ellerinde 5 adet bulunan Rosenlerin en büyük özelliği gıcır gıcır olmaları. Son teknoloji sistemlere ve yüksek bir savaş yüküne sahipler. Haklarını yemeyelim, harbiden güzel gemiler. Gelişmiş, düşük görünürlükte, hızlı ve çevikler. Hücum bot dediğin böyle olur. Ayrıca 76 milim topu, 8 gemi savarı, 21 hava savunma füzesi ve 30 milim 2 topu var. Sanırım 62 metrelik bir gemiye bu kadar şey sığdırdıklarına göre geminin tek problemi mürettebatın kısıtlı alanı olur. Bize problem olabilecek bir gemileri varsa işte onlar Rosenler. Yalnız şöyle bir bilgi, Yunanistan bu gemileri mali problem yüzünden 10 yılda bitirebildi. Hatta bir gemi hala tersanede kaldı. Kapış? Bize gelirsek ilk bakmamız gerekenler kılıç sınıfı hücum botlar. 9 adetler ve 2000'li yılların teknolojisiyle modern sistemler. 76 ve 40 milim toplara ve 8 gemi savara sahipler. Hava savunma yeteneği eksik olsa da hızıyla ve çevikliğiyle Rosen'lere eşdeğer sayılırlar. Tabi Rosen'ler hava savunmasıyla ve yapımıyla bir tık daha önde. O yüzden burada 9'a 6'lık bir eşitleme yapabiliriz. Elimizde 2 adet bulunan yıldız sınıfı. 97 yapımı aşırı hızlı ve yüklü durumdalar. 76 milim topa, 8 gemi savara, 35 milim hava savunmasına ve 2 de manpads'e sahip. Yer belirlendiği sürece attığını vurabilir. Yunan La Combattante'lerin eski ve yetersiz olduğunu düşünürsek 2 yıldız 4 tanesinin yerini tutabilir. 2'ye 4. Sırada Doğan ve Rüzgar sınıfı. Toplam 8 adetler ama 30 yıllık eski gemiler. Bu yüzden kendi başına değil de orduyla iş yapabilecek durumdalar. 76 ve 35 milim topa ve 4 gemi savara sahipler. Kombattantelerle eşdeğer sayabiliriz. 8'e 8. Sonuçta ne kaldı? Sadece 3 fazladan 30 yaşında Yunan hücum botu. Hala bizde 13 ekstra gemi. Geldik gizli güçlere, denizaltılar. Yunanistan'da 8 ve Türkiye'de 12 adet tip 209 sınıfı denizaltı var. Totalde 14 torpidoyla ve kendini kanıtlamış olarak yüksek gizlilikleriyle bitirici durumdalar. Bizdeki 4 adet hariç 90'ların sonunda alındılar ve güçlüler. 12'ye 8. Sırada Papa Nikolis, Yunanistan'ın kendini gerçekten övebildiği tek yer. Bizim 6 adet denize indirmek üzere olduğumuz reis sınıfı dediğimiz bu denizaltılardan Yunanistan'da 4 adet var. Tabi tamamlanınca milli sistemlerinde etkisiyle bizimki çok daha modern ve güçlü olacak. Ama şimdilik modern 4 adetle denizaltı konusunda bir tık ilerideler.
4 fazla denizaltımız eski olduklarından 1 olarak sayalım. Yani bizden 3 denizaltı öndeler. Aradaki fark 11 oldu. Sırada bizi öne çıkaracak modern botlar, Tuzla sınıfı. Elimizde 16 adet görevi limanları korumak ve denizaltı avlamak olan gemi var. İş görür. Yunan kısmındaysa ana görevi bu olan gemiler yok. Fırkateynlere devredilmiş. 16'ya 0. Etti 27. Son önemli kısımda sıra. Ada savaşlarında kilit rol oynayacak amfibi çıkarma gemileri. Kıbrıs Barış Harekatı'nda çıkarma gemisi olarak ne kadar sıkıntı çektiğimizi hatırlatmak isterim. Öyle ki toplama çıkarma gemileri oluşturmuştuk sıkıntılı zamanlar. Şimdi ise 2 ultra modern olmak üzere 33 çıkarma gemisine sahibiz. Yunan'da bu sayı 13 artı 20'den fark 47 oldu. Son olarak büyük destek gemileriyle de bizde bir tane fazla 48 ekstra ile ezici bir üstünlük ortaya çıktı. Savaşta ana güç olarak küçük devriye botlarını adamdan saymıyoruz, donanmamız 48 parça daha önde. Donanma bazında düşünürsek muazzam bir fark. Üstelik yeni yapılan gemilerimizi bunun içine katmadık. İyi sınıfı Fırkateyn, TCG Anadolu, TCG Ufuk. Bunlar geldiğinde aradaki fark uçurum olacak. Yunan da hala hücum bota ödenek çıkarmaya çalışsın. Hatta biz karşı tarafın aksine bu sistemleri milli olarak yapıyoruz. İstediğimizde düzeltebilir, atılanın yerine yenisini koyabiliriz. Ama karşı taraf her şeyi hazır olarak aldığı için gidenin yeri dolmaz. Yunanistan'ın mühimmat olarak büyük sıkıntılar çektiği bilinen bir gerçek. 9 milyar dolar bütçeyle o Papanikolislerine pahalı olduğundan torpido bile alamamaktalar. Yetişmiş denizci olarak da bu şekilde biz sürekli denizde, Libya'da, Akdeniz'de aktifken bir Yunan gemisi Libya açıklarında birkaç hafta bile kalamadı. Kullanmayı bilmedikten sonra onca sistem ne işe yarasın? Neyse, sonuçta denizde ezici bir üstünlükle öndeyiz. Öyle sadece ana vurucu gemilere bakıp şöyle eşit, böyle başa baş, artık böyle diyenlere inanmayın. Geldik hava kuvvetlerine. Güçlü bir donanmayı veya karayı güçlü bir hava kuvvetleriyle desteklemelisiniz ki etkiniz 2'ye 3'e katlansın. Bakalım denizi aldık, havayla bunu 3'e katlayabilecek miyiz? İlk olarak Yunanistan. Ellerinde ana vurucu güç olarak 47 F-4, 44 Miraç 2000 ve 157 F-16 var. Şimdi F-4'leri bir köşeye atalım. Kaç yıllık uçak. Ellerinde zoraki tutuyorlardır. Direkt vurulur. Miraç 2000'lerse Fransız yapımı çevik uçaklar. Son blok F-16'lar bir tık daha üst seviyede olsalar da birbirleriyle rekabet edebilecek düzeydeler. F-16 olarak da 157'nin 98'i blok 52 üst seviye ve 60'ı blok 50 yine güzel. Bizim ana gücümüzde ise 47 F-4, çöp ve 240 F-16 var. Üstelik bu F-16'ların çoğu TUSAŞ tarafından blok 50 seviyesine getirildi. Gayet iyi. Yunan tarafını toplayalım. 157 44 etti 201. Ana güçteki aradaki fark 39. Bir de şöyle bir şey, biz sürekli olarak savaşın içinde olduğumuzdan bu uçakları bakımlı ve faal tutuyoruz. Zeytin Dalı için aynı anda 72 tane kaldırdığımız bile oldu. Yunan 3-5 taneden fazla nerede kaldırmış? Demem o ki aniden gerekse bakımsızlıktan, kullanamamaktan o 201 uçağın yarısını kaldıramazlar. Tabi biz de hepsini kaldıramayız ama bu sayı bizde 30-40'la sınırlıdır. Yine 2 kat fark attık. Bir de bu işin keşif ve taşıma boyutu var. Yunanlarda ve bizde 4'er adet AVAX mevcut. Keşif ve erken ihbar uçağı. Ancak bizimki yeni, büyük ve modernken Yunanlarınki eskide kaldı. Görüş olarak yarı yarıya bir kayıpları söz konusu. Taşıma olarak da aynı şekilde Yunanlarda 8C27 ve 15C130 var. Bu kadar. Bizde ise 11C160, 19C130, 50CN235 ve asıl fark olan 8A400M var. Bitmedi. Bunun yanında 7KC-135R tanker uçağı ki çok az ülkede var ve Katar'a ait ama bizim kullandığımız bir C-17 var. Bir ordu sadece vurucu güç değildir. Bunun arkasındaki lojistiktir. Bunun arkasındaki destekler bütünüdür. Hani nerede Yunan Hava Kuvvetleri? Birçok sayfada gördüm. Avcı uçağı sayısını koymuş, hiçbir detaya girmeden bu sayı üzerinden diyor ki güçler yakın. Bir de daha mühimmat durumunu söylemedim. Bizde milli yapım kanatlı güdüm kitleri, yani 100 kilometre menzilli bombalar, milli seyir füzesi, hava füzeleri ve çok daha fazlası var. Üstelik kendimiz ürettiğimiz için sayıları azımsanacak düzeyleri çoktan geçti. Bunun Yunan kısmındaysa akıllı bombayı bırakın ellerinde seyir füzesi bile kalmadı. Zamanında Fransa'dan Scalp'ı almışlardı ancak bu füzeleri uçaklarında kullanamadılar ve kullanılamadan depolarda çürüdü. Yeni alım bile açmadılar ve bunun üstüne Miraç 2000 filo komutanlarından biri istifa etti. Durumları gerçekten kötü. Aynı şey hava füzeleri için de geçerli. Yeterince uçak vuramadan biter, sonra sıfırsın.
Bizde de sayısı çok fazla olmasa da kendimiz üretmeye başlamak üzereyiz. Bir de insansız hava araçları var. Bakın onlardan bahsetmedim. Elimizde Wikipedia'nın verdiği sayıya göre 195 adet insansız hava aracı var. Neredeyse adamların avcı uçak sayısı kadar. Bu İHA'ları jet vurmak dışında her operasyon için kullanabiliriz. İşin arka plan boyutunda bile biz her İHA kaldırdığımızda jet kaldırmak zorunda kaldılar. İHA'nın saatlik masrafı 50.000 dolarsa jetin 300.000 dolar. Sadece buradan verdiğimiz zararla bile kaç uçak parası kaybettirmişiz. Ve hava kuvvetlerinde sonuç. Yine Libya üzerinden örnek vereceğim ama yaptığımız uzun menzilli tatbikatlarla hava kuvvetlerimiz kalitesini gösterdi. Hiçbir Yunan pilotun NATO tatbikatlarındaki bir başarısını gördünüz mü? Ama Tango 1 asla ölmez. Hem sayı hem mühimmat hem de deneyim olarak denizden daha ezici bir durumdayız. Sırada kayışın koptuğu yer, kara kuvvetleri. Millet olarak zaten yüzyıllardan beri kara kuvvetleriyle tanınan bir milletiz. Kuruluş tarihi M.Ö. 209. Haliyle durum belli ama yine de bakalım. İlk olarak karada övündükleri tek şeyle ana muharebe tanklarıyla başlayalım. Ellerinde önemli olarak 170 adet Leopard 2 A6 Hel ve 183 Leopard 2 A4 var. Gerisi ise çöp, bilmenize bile gerek yok. Sorunlu kısım Leopard 2 A6'lar. Modern bu tanklar kafa kafaya savaşlarda ezici bir güce sahip, bizim için problem. Tabi uçaklarda dediğim şey burada da geçerli. Bir tankı hayatta tutmak hangardayken saatte 20 dolara, muharebedeyken 80 dolara mal olur. Ülke boyutunda toplam sayıları bir düşünün. Yunanistan'da para olarak patladığından lojistik sıkıntıları büyük olur. Savaşa muhtemel 50 tank çıkaramamak demek bu. Üstelik çıkarsa bile yeni nesil çeşit çeşit anti-tank mühimmatlarımızı deneyebiliriz. Yunanlar sadece TOW, Kornet gibi yaşlı tank savarlara sahipler. Bizde adam gibi tank olaraksa 330 adet Leopard 2 A4 ve 170 adet M60T Sabra var. Gerisi çöp. M60'ları modernize haliyle şehirlerde ve Leopard'ları da tank savaşlarında kullanabiliriz. Tank teknolojisinde bir tık geride kalsak da sayı olarak bu eksiğimizi fazlasıyla kapatıyoruz. Sırada helikopterler. Yunanistan'da saldırı olarak sadece 27 adet Apache var. Üstelik bunlar dünyadaki en maliyetli helikopterlerden olduklarından tatbikatlarında bile göremiyoruz. Sürekli bakım yapmanız gerekli. Ölüme terk ettikleri bu helikopterlerin muhtemelen yarısı kalkamaz bile. Yeni alacakları 70 adet OH-58'lerin ise hiçbir güçleri yok. Büyük ordu seviyesi muharebelerde ilk düşen olacaklardır. Aynı şey bizdeki Kobralar için de geçerli. Sadece teröristlere karşı etkili olabilirler. Farklı olaraksa elimizde 57 adet atak helikopteri var. Güçlü mühimmatlarla Kobra'ya nazaran uzun mesafe saldırılarla aktif olabilir. Yine de 260'a 720'lik devasa bir helikopter üstünlüğümüz var. Sırada zırhlı personel taşıyıcılar. Yunan'ın bunu bile dışarıdan alırken Türkiye'nin kendi araçlarını yaptığını görüyoruz. En önemli araçları 491 adet bulunan Elvo'ları ve 595 adet bulunan Humvee'leri. Ama o bile milattan öncesinin teknolojisi. Daha savaş olsa ellerinde cepheye asker götürecek düzgün taşıyıcılar bile yok. Bizde ise 1300'ü gelişmiş olmak üzere 2000 ZPT, 1300 Kobra, 400 Kobra 2, 300 Ejder Yalçın ve 2000'den fazla kirpi var. Daha da artıyor, fark ortada. Hatta bu araçlar üzerinden yapılan ihracatlarla kalitesi de ortada. Aradaki fark uçurum. Sırada obüsler. Dikkat çekici olan 203 milim obüslerden Yunanistan'da 104 adet, bizde ise 219 adet var. Bunlar düştüğü yeri parçalar. Fark 2 kat. Akıllı obüs olaraksa 309'a 317 olarak yakın bir sayı var. Ama toplam olarak yine öndeyiz. 989'a 1773, 2 kat. Fazlasıyla fark eder. Son olarak da füzeler. Yunanistan'da adam gibi çoklu roket ve füze sistemleri yok. Sadece 140 adet var, onlar da 50 yıllık. Atmayı denesen elinde patlar. Bizde ise Kaplan, Bora, Yıldırım, Sakarya çeşit çeşit. Sadece çoklu roket atar sistemlerinden bile 418 araç var. Sadece 6 aracın bile 1000 füzeden fazla bir batarya oluşturduğunu düşünürsek toplam rezerv sayısını siz hesaplayın. Aynı şey normal füzelerde de geçerli. Yunanistan'ın uzun menzilli füze sayısı yok denecek kadar. Bizse sadece son aldığımız ek 415 adetlik son füzesiyle bile ülkelerinde kritik bina bırakmayız. Peki bu Yunanların hiç mi öne çıkaran bir aracı yok? Var. Şaşırtıcı şekilde hava savunması. ABD sağ olsun bize vermediği Patriot sistemini onlara verdi. Tabi sınırlı sayıda. Veya Rusya'dan aldıkları OSA ve TOR hava savunma sistemleri. İki zıt ülke hava savunması birlikte ama nedense onlara laf yok. Adaları Hawk bataryalarıyla ve Rus sistemleriyle silahlandırmış durumdalar. Normalde menzilleri kısa olsa da çok sayıda adaya da aldıkları için problem oluşturabilirler.
Ancak bu sorun Patriot için geçerli değil. Sayıları fazla olmadığından sadece önemli bölgeleri koruyabilirler. Bir de Suriye'deki, Libya'daki Buka panserlere neler yaptığımızı hatırlayalım. Zor durumda ordu seviyesinde olsa da bunları yine vurabileceğimizi düşünüyorum. Toplayacak olursak bir tarafta 120 bin savaş görmemiş askerle Yunanistan, diğer tarafta 350 bin yarısı ateş içinde yetişme askerle Türkiye. Anlattığım sistemleri 6 uydumuzu ve anlatmadığım daha nicelerini de bunun üstüne eklersek etti sana patates Yunanistan. Düşmanımızı küçümsemiyorum. Söylediklerimi küçümseme olarak görmeyin. Ama sistemlere teker teker baktık. Sayılarını karşılaştırdık. Aradaki yüksek fark gözler önünde. Yani Yunanistan vs Türkiye videolarındaki gibi sadece sayılara bakarak Ege'yi işgal ederler, sonra alırız, şöyle böyle, ne yazık ki öyle değil. Olası savaşta muhtemelen kimse rahatını bozmak istemeyecek ve Türkiye ile askeri olarak kafa kafaya gelmeyecek. Yunanistan'ın malzeme olarak değil ama asker olarak yalnız kalması demek bu. Bir çatışma başlarsa eğer bu Türk harekat kabiliyetiyle adaları geri almamızla ama siyasi baskı yüzünden bununla sınırlı kalmamıza sebep olur. Bunu siyasi olarak yapabilir miyiz derseniz de Kardak olayını hatırlatmak isterim. Savaşı göze aldık ve o hamleyi yaptık. Sonuç, zayıf komşularımızın olması bölgede yükselmemiz için büyük bir şans. Umarım bu şansı değerlendirebilir ve kendimizi kalkındırabiliriz. Artık biri size Yunanistan'la ordu olarak yakınız derse çok da yakın olmadığımızı gösterebilirsiniz. Geldik sona. Bize destek olmak için videoyu beğenebilir, kanalımıza abone olabilirsiniz. Herkese mutlu günler diliyorum. Görüşmek üzere.